Pamiarsa, ngwigunayang kecerdasan buatan utawi artificial intelligence, AI, majeng baga pendidikan, katureksain mawasana becik majeng pamargin peplajahan. Duaning asapunika, teknologi inucap mangda kawigunayang antuk becik tur wicaksana pamekas olih para siswa. Menurut Kepala SMA Negeri 1 Kuta I Made Krida Laksana mengatakan, artificial intelligence. Manut Kepala SMA Negeri 1 Kuta, I Made Krida Laksana maosang, artificial intelligence utawi AI pinaka silih tunggil inovasi sane becik, mawinan katureksain sida nyokong pamargin peplajahan ring tengahing era digital. Duaning asapunika, dane ngulengang para siswa kantun muatang tuntunan miwah pawara-wara, mangdane sida ngwigunayang becik AI, saha nenten lempas saking tetujon utama peplajahan. Dane maosang, ring kawentenan AI inucap, anut adung sareng silih tunggil pahan peplajahan modern, inggih punika pendekatan pembelajaran mendalam utawi deep learning, sane ngulengang antuk ngawigunayang teknologi digital pinaka pahan peplajahan sane efektif miwah kontekstual. Percepatan pembelajaran, akan tetapi anak-anak kita perlu juga dibimbing, diarahkan sehingga dia bisa menggunakan AI secara bijaksana, secara benar, sehingga tidak melakukan hal-hal yang memang tidak kita butuhkan dalam pembelajaran. Mungkin AI dalam pengertian positif untuk pembelajaran sangat perlu menurut saya di era digital ini. Ya, tentu saja, salah satu unsur dari pembelajaran yang sekarang adalah pembelajaran pendekatan mendalam yang salah satu unsurnya adalah digitalisasi dalam pembelajaran. Ya, tentu saja AI sangat mendukung digitalisasi dalam pembelajaran tersebut, asalkan digunakan dengan Dane taler nugesang, ring sajeroning ngwigunayang becik tur wicaksana AI inucap, katureksain sida nyokong digitalisasi ring peplajahan, sapisanan kualitas para siswa antuk ngresepang daging pangerohan, punika mawinan panyarengan pendidik miwah para yayarena kabuatang pisan antuk nureksain saha ngicenin pawarah ring sajeroning nganggen AI, mangda yukti-yukti ngicenin wesanan sane becik majeng baga pendidikan. Bunga Widrayani, Bali TV.